Gondatwisa amchaini Rosiabari thanao khopjak Raima ADC village Buddhijoy Para Trisora o twio kwlwgwi thwikha sikla khoroksa, mung Ranjit Tripura, bupha Shambhu Lila Tripura, umor 24, kaijakmani jotoi tal 4 siko. Thwinaini nok Gumoti Hangkor, Korbuk bwkhakse Boiragi amchaio. Rosiabari Raima village Buddhijoy Para o bwta okra bisa swkang hatai paiwi aro rubber bwlwng khlaikha. Bwtani rubber bwlwngono samung tango, rubber rao. Thwinai Ranjit Tripura kubun salrokni hai tinibo mai chawi paiwi diponi tuknani bagwi thangmani, diponi damni soti thamchi tamani jorao ganani jalaio bini bayap khoroknwino twiwi bwsago sabon phulwi puila twio chlepsa hapkha, yagulo tei waisa haphuru khe tei kasai phai maliya. Abono nugwi bini bayap khoroknwirok chirik mokrok wnglaikha, kami amchaini lukurok kuthumwi phaibaikha, logi logino police tei hor bwtharnai brindiyarokno koktwma horkhe hor bwtharnai brindiyarok chatogwibo mang kwthwi twini tisai maliya. Rosiabari Fire Service ni adongrok saka tini hor wngmani bai mang kwthwi karwi maliya. Patimano twi thwinai nok nukhungni borok tei hor bwtharnai brindiyarok saka. আমরা 2:45টার সময় খবর পাইছি, সঙ্গে সঙ্গে আইছি। আর ফলে দেখলাম এখানে যে তিনটা ছেলে নাকি স্নান করছে। স্নান করার পরে দুইটা ছেলে উঠছে, আর একটা ছেলে নাকি দ্বিতীয়বারে ডুব দেওয়ার পরে আর উঠতে পারছে না। তারপর আমরা দেখলাম, ইয়ে করে সার্চ করে কোনো কিছু আমরা পাই না। এখানে যে ঘাস আছে, এটার মধ্যে ঘাস একদম প্রচুর ঘাস, ঘাস একদম নিচেও শিকড়, একদম কোমর পর্যন্ত শিকড় আছে, নিচে আমরা যাইতে পারি না। তারপরে আমরা মোটামুটি তবু সার্চ করছি, আর এখানে জলের গভীরতা আছে। তো আপনাদের মধ্যে কি চেষ্টা চালিয়ে দিয়েছে? আমরা তো মানে ইচ্ছাগত আমরার কাছে তো এমনি মানে আমরার কোনো এটা কোনো অক্সিজেন সিলিন্ডার টিলিন্ডার নাই, আমরার কাছে কোনো কিছু নাই। তারপরেও আমরা এমনিতে মানে সেলফিয়ে আমরা এটা সার্চ করছি আর কি পুরা। আপনারা কি রৈশাবাড়ি ফায়ার? আমরা রৈশাবাড়ি ফায়ার সার্ভিস থেকে আইছি। আপনার নাম কিতা? আমার নাম এলএফএম কালীচরণ দাস। এনডিআরএফ টিম আছে, ঠিক আছে? তো তারা যদি আইয়ে, যদি অক্সিজেন সিলিন্ডার তারা নিয়ে আইয়ে, তাহলে এটা সম্ভব হইব, কারণ আমরার কাছে তো ওই জিনিসটা নাই। আমাদের এখানে প্রশাসন তরফ থেকে এসডিও স্যার আছেন এবং আমার ডিসিএম স্যার এখানে আছে। তো আমরা কি ঠিক পজিশন, ঠিকভাবে আমরা সঠিকভাবে কি সাকসেস করতে পারবো? যদি মানে এরকম ইয়ে থাকে, তাহলে অবশ্যই হইব। Actually, mane, imo wngkha, mane, Kokborok bai sanai na tama? Sorry, Kokborok. Kokborok bai sadi. Kokborok bai. Mo incident wngmani jaga wngkha, mane, eta location, exact location. Location wngkha Buddhajoi Para, Gondatwisa subdivision ni under o, Roisabari PS. Hingke ei jaga go, mane, chwngno ang bo sasino ang bo, mane, kisa khanangmani hai wngkha, karon reason wngkha iro 1 year o chwng, mane, iro gardening khai tongmani. Gardening ani relative dada, bo, mane, Boiragi dogan ni bo jaga paikha, hingke bo plan, dada ni bumung to Tularam Tripura. Bini address wngkha Boiragi dogan, Korbuk PS. Hingke bo phaikha, bini planning next year o bo, mane, stamp khaiye next year o bo rubber plantation khaini. Hingke uruni bini yongni bwsala, hingke kakani bwsai khe joto jaiti takhuk bukhuk chubachu khaini rubber stamp kaini hini phailaikha. Hingke uro khaimani poraio to chwngbo to relative hije mai twi chalaikha, joma chubalaikha, hingke lunch khaikha. Nwngbo tongo? Mane angbo tongo, ang chini se iro, mane main khai wngkha chini gairing chwng bagan khai tongmani. Hingke chini jaga o rubber bo stamp kai phaini phaikha. Hingke o jaga o tamo sanai, mane mai chalaikha. Kambo khaikha, rubber stamp kaikha, mai chalaikha. Mai chai pai to, tamo sasinai. Mai chai pai bo hot feel khaikha, mane tungjakha, tungphla jagwi bo tei kuni phaikha, bo kaitham kabo. Sobo, sobo? Kaitham to emne Pakhi Tripura, ar kaisa driver ni, ang exact bini real name siya, nickname hingke bono Bangla hini just ringlaio. Hingke ro bo tei kuni phaikha takutham, hingke Thwinaini je oro tak toyo kwlwgwi je tabuk mang kwthwi rwtwi manya bini bumung khai tha. Bini bumung to Ranjit Tripura. Boyos ba swngjak? Boyos around 24. Bosor? 24. Oh, bo kaijak kha de? Kaijak kha, 8 month kakha, kaijakmani bwsarok maya. Hingke tei kumani pore barai khe? Tei kumani bolte emoni condition ironi scenario wngkha, bisingo emo kisa deep, mane 8.5, 10 feet rok wngnai, around deep, water deep. O jaga o wngkha, situation wngkha, Just je water ni jeta area, je sudu water body, water body bo just kisisa tongo. Hingke tolago kisa deep tongo, but side side mane left right around wngkha jabra, jabra mane kutuk. Hingke bo kwlwkkha, hingke by mistake bo je jaga twi kwlwkkha, o jaga twi bo posa maliya. Hingke bo onyo side o thangkha, hingke jabra rusulwi bo kasa maliya. Hingke hanglama chogwi bo mane thwikha on the spot o. Hingke chwng bo loge loge, loge tongnai je duijon loge tongnai bo karakha, mane je kwlwgwi baksa twi kulai tonglai mani bo kasa maliya. Hingke chwng to uyang tongkha phaikha maliya chwng mane bini bumung khurkha jeta je tabuk rutui maya wngnai thwinai sani. Tabuk. Ronjit Ram, Ronjit Tripura. Hingke chwng phailaikha joma khaiwi, phaiwi rutulaikha. Mane rutulaimani poreyo chwngbo kwlwkkha je phari, mane chini capacity wise chwng. Koita somoi rok gotana wngmani abo? Gotona 2 PM to 2:30. Phurungni? Phurungya, PM mane to noon, diphorni. Je diphorni. Isuk le. Aro swngmano, ang to isuk saka hingke muni bo ingo mani to. Tabukbo maya kho hingke mang. Maya kho, tabo to mane phaikha. Noni pori je nongni je poribar ni hoite ba nongni je attiyo sojon ni moddyo, nongni boma basa ni moddyo kuno sondeho mulok tongde tong? Sondeho kono kwrwi. Bahai sondeho kono sondeho bo kwrwi. Hingke ba relative bo tongo, sondeho kwrwi, bahai, bahai kono hingke kwrwi. Hingke bo bai je loge phainai bok actually bok sutru rok kuno rok de tong? Chubachu khaini phaimani, bok chubani phaimani kono bahai sutru kwrwi. Joto bo sika bole joto. Tinjon bo, tinjon bo joto Tripura no? Tripura. Hingke bo to iro mane hingke kwrwi investigation khainai rok bo sika, bok bo sika emo incident hini bok bo room. আচ্ছা, এটা আজকে এটা যে ঘটনাটা, ঘটনা হয়েছে, এটা ঘটনাস্থলটা হলো ধলাই ডিস্ট্রিক্টের গন্ডাতুইসা সাব ডিভিশনের আন্ডারে রৈশাবাড়ি পিএস। তো বিসি হলো এটা রাইমা বিসি। তো এখানে আজকে, মানে, আমি এখানে থাকি, আমার বাবা, মানে, 1 বছর অলমোস্ট আমরা এখানে গার্ডেনিং করি। আর গার্ডেনিং করার সময় আমার রিলেটিভ দাদা বৈরাগী দোকান করবুক থেকে, মানে, উনি, মানে, আমাকে বলছে, মানে, যদি জায়গা টাগা থাকে তাহলে এই ইয়ে করো, জায়গা টাগা খুঁজো, একটু বাগান টাগান করবো। তো ওই দাদার পরামর্শে আমি দাদা জায়গা কিনলো। তো কেনার পরে এটা দাদা এটা ইয়ে করলো, নেক্সট ইয়ারে রাবার প্লান্টেশন করার জন্য এটা এই ডিসিশন নিল। তো এর পরিকল্পনা অনুযায়ী দাদা ওই এখন তারা করবুক থেকে 8-10 জন করে ওরা আসলো ওই রাবার স্টাম্প গাড়ানোর জন্য। তো এটা গাড়ানোর পরে আমরা অলমোস্ট কাজ শেষ, তো আমিও হেল্প করেছি। তো দুপুরের কাজ করার পরে দুপুরে লাঞ্চের জন্য আমরা সব যে সবাই ভাত খেয়ে নিলাম আমরা আমাদের এখানে। তো ভাত খাওয়ার পরে ওইটা কি হয়ে গেল, মানে হট ফিল করে ওরা তিনজনে, তিন ভাই বোন ওরা, তিন ভাই, সরি। তো হট ফিল করে স্নান করতে আসে ওরা সাবান নিয়ে। তো সাবান নিয়ে স্নান করতে যারা এসেছিল, তো যে মরে গেছে উনি এটা দিক নির্ণয় ওয়েস্ট আর ইস্ট। তো যে মারা গেছে উনি ইস্ট সাইডে, মানে পূর্ব দিকে আসিল। আর যারা বেঁচে দুজন আছে, ওদের ভাই, ওরা এদিকে বা পশ্চিম দিকে দুজনে। তো হঠাৎ করে মানে একটু হালকা ডুবাডুবি করে স্নান করতে করতে ওর যে বড় ভাই, ও মানে ডুব দিল প্রথমবারে, আবার উঠলো, তো একটু সাবান টাবান মেখলো, সেকেন্ড বারে ডুব দিল, আর পরে মানে দুর্ভাগ্যবশত ওইটা আর মানে ভেসে উঠেনি আর কি। আমরা সন্দেহ সন্দেহমূলক এরকম কোনো নেই। এখন আমাদের পিএস থেকে বা সাব ডিভিশন থেকেও পুলিশ যথাসময়ে এসে ওরাও, ফায়ার ডিপার্টমেন্ট ওরাও আপ্রাণ চেষ্টা করেছে লাশ টাশ উদ্ধার করতে পারে কিনা, কিন্তু তাদেরও equipment, due to lack of ইকুইপমেন্টের কারণে ওরা ইনভেস্টিগেশনে ব্যর্থ হলো। তো পরবর্তী ওরা চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে ওই এনডিআরএফ এর টিম নিয়ে এটা উদ্ধার করার জন্য। এতটুকুই আর কি ঘটনা। এই যে জলে ডুবে যে মারা গেছিল, এটা তোমার কি লাগে? ও হলো দূরের আত্মীয়, মানে দূরের আত্মীয় আর কি, আমার দূরের আত্মীয়, মানে আমার ওই আপনার নাম কি? কাকার ভাই, মানে ভাই এবার ভাই পরে আর কি, এমনি দূরের। নাম কি? নাম হলো রঞ্জিত ত্রিপুরা। না, আপনার নাম? আমার নাম তুফান ত্রিপুরা, আমি তো এখানে রৈশাবাড়ি থেকে। তো কার পরিচয় এসে কোনটা সাথে? এটা তো আমার পরিচয়, মানে আমার বাবা, আমাদের সাথে রিলেটিভ, মানে এখানে একা না, ওরা ওখান থেকে 8-10 জন এসেছে। কোথা থেকে এলো তারা? ওই গরমে কাজ করতে স্নান করতে আইছে, বুঝলি, খাওয়ার পরে। তোমরা দুইজনই আছিলা? দাঁড়াও, আমার কথা শোনো, আমি যেমনে যেমনে কথার প্রশ্ন করতেছি, তুমি এইভাবে উত্তর দাও আমারে, ঠিক আছে? আচ্ছা, স্যার। তোমরা দুইজন তার লগে আইছো, ঠিক আছে? তিনজন কি এক লগে নামছো নি? না স্যার, আমরা প্রথমে দুইজন আইছি, এরপর স্নান করছি, এরপর আমরা উঠতা সাবান লাগাইবো, হ্যাঁ, সাবান যেমন আমি দিছি, আমরা লাগাইমু, এরপরে হেতে আইছে, হেতে স্নান করবো, এরপরে এক ডুবকি লাগাইছে, আবার উঠছে। এরপরে আমরা তো মানে উঠছে তো যখন তো আমরা স্নান করতেছে, সাবান লাগাইছে, এরপরে হেতে আবার ডুবকি লাগাইছে, আমরা তো আমরাও দেখছি এরকম সাইডে সাইডে, স্যার, অনেক টাইম হয়ে গেছে স্যার, মানে ডুববেও দেখছি। নামি না। কিন্তু মনে হয় একটু লেন্সের বাইরে গেছে, আর উঠে না। তে আমরা কনফিউজ, এরপরে ডাক দিছি, আমরা এখানে দাদা আছে। এটা এমন, এটা এদিকে উঠলে আর উঠতে পারতো না, যেদিকে ডুব দিছে। আচ্ছা। তারপরে তোমরা এখন নামছে দে, তোমরা নামছে দে কোন দিকে নামছে? স্যার, এই লাইন আছে না, এনো না, না, হ্যাঁ, হ্যাঁ, এই এনে আমরা হাত ধরে ধরছি, হেতে প্রথম আইছে, লাগাইছে, এরপরে আর দেখা নাই স্যার। তাহলে দেখছো এখন কি তে কি, তোমরা কি তিনজন এই সাইডে আইছে না এই সাইডে? এই সাইডে স্যার, এই সাইডে, এই সাইডে আছে। এই সাইডে। তাহলে, হ্যাঁ, তারপরে আনুমানিক তোমরা কতদূরে গেছো? আমরা তো স্যার জাগা জাগায়। জাগা জাগা ওই। আমরা দুইজন জাগা জাগায়, হেতে মানে আইছে পরে, আমরা পরে আইছে, এরপরে আবার কেমনে গেছে এটা তো। আচ্ছা। Bini mung Ranjit Tripura. হ্যাঁ, Boiragi Duan. Kampara. Horodaspara. হ্যাঁ? Horodaspara. Buphani bumung? Tiki je dura namto? Thainai na? Thainai na? Ani dadani kalaiya. Aro duke na? Ire khayado chwng kainwi ye. Ha? Chwng chaloknai hala samung twi tongo, bo phai chikui lukha, phasi lukha, okha aro bo lukha. Ire chwng confusion kha nai, twi mani bo lukmani isle ise dugya, bo thai nai nai twi. Ise bai mo ha. যদি উপরে ফারাই থাকে, তাহলে এটা ওদিকে, যদি এনে থাকা থাকে, তাহলে মুখ দিকে ওইদিকে, ঠিক আছে? Bini bo parani bo Horodaspara. Ha? Dada bolte ani tokni Basalani kalaiyo. Kaisa se. Ang to mo tongo Nutun Bazar Khedanla Garo, Purbo Garoparani. Iro bugi rok omo stam kaini. Systematic kore. Chwng saman pulai tongo. Kaitham habo. Aro tuya. Bini boyos bisi rok no? Kaitham, tei kola hado habo. Bini, baksa khe yakum laya, habwi thangla. Bini 24-25 choli. Hala manse bore. 24 ba 25 si under. 25. He, ake ake thengya chwng je tha suja tha phaple. Bala confuse wng tha, kothani bumung bai bomani bumung. Sili siya ko ang confuse wng tha. Bini nokbura hila klai thani sani nokbura. Bini halai ma Boiragi Duan Horodaspara. He, bo swkang bo phaijak. Phai bini tar Boiragi Duan Horodaspara. Hingke arbo waisa thangka bo. Mane bo ichha khe thangka phle do. Bo tru paikha. Bo wngkha do, da bo buma hai sikya, imo to twi, wngkha kuthuk. Twi bisingo khe lang lang mo. Abar nwng jabra khe nwng kaisi thani tabo jabra twi. Ang bokhani bai bum bumani bum. Bokhani bum khe Yong wala. Tuma pra hinjago? Bini para Horodaspara. Mo twi gam ase, ai khe hangla mo chwng phalsa agi chwrai thangtwi no. Twi posa domiya, twi poriskar se. Sak pap se koma mo hai gote jak. Khe mo khlai bo posa pap se bo joto poriskar wngkha. Iro tuma ni bo. Chwng halai do, tabok iro rubber stamp khailainai. Tini phaimani rubber stamp kai paiwi, mai cha halai, mai chai boi kainwi, tikuni phaimani se bo phaiya do phaso. Chwng oro tiku halai, saban bai hui phaiwi iro kui thanai ha. Halai bo phaiya bo ku halai chwng chalaknai halai saban hui tong ha. Halai bo phaiya bo twi lupha, okha. Ar bo waisa hulupnai phalai lupha. E sipni sima ar maniya bono. Hala bono tai sasine bono busmani hala chwngbo kisa time naisi ha hala osok haya osok haya hala nijebo sabar phuljo okhai nai ha. Ha bono mase mane gandar side mase maniya. Hala mane kisa confuse oi thang hala yangni burungni kho hala yangni burungni kho bokbo okhai yak rwmwi rwmwi kisa bere nai ha raun hala maya. Oro sak suya no? Minimum to, twile 10 foot ba 9 foot. Bisi drive tong kule. Aro hapek tong. Ani bo hala pakhi. Age bo kude no bo hai dile. Bo do, twi hapha o okhani phuru lama se maniya bo. Nwng bo he prani? Ha? O prani bai. Ang irni ang thala Khedanlal Garpara, Purbo Garpara. Lama maya se thibli bo, bo twi hai thango, klu hai thango. Ha?